Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Bugün cuma künü, saat dört buçuq, Kiyev vaqtına köre. Endi er daim adet üzre siziñle beraberlikte Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Epimizge cuma künleri hayırlı olsun, Allahu Teala yapqan ibadetlerimizni ve dualarımıznı qabul eylesin. Ve şimdi bizzat işte Kiyevde aqşam namazına qadar beş-on daqqa qaldı ve bilemiz ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisine köre, er cuma künü, cuma kününde böyle bir an bar ki, eger de Allahnıñ qulu o annı tapsa ve o anda dua etse, Allahu subhane taalâ muaqqaq, şübesiz, onı qabul eter. Ve çeşit türlü rivayetler var ve bazı ulemalar baqışına köre, bu anlar ve bu an, bu zaman, işte, asır namazını, ikindi namazınıñ vaqtını çıqmazdan evel, işte, şimdi. Ve men dua etem ki, Allahu Teala, inşallah, eñ yaqın vaqıtta bütün mabüslerimizni azat etsin, ailelerine qavuştırsın, duşmanlarımızğa, duşmanlarımıznı yeñmege nasip eylesin. Amin. Keçinci, keçen sefer biz ruh ve can aqqında muzakere başladıq, tarif ettik ruh ve can nedir, işte lügat tarafından ve istilah tarafından, yazıkovoye terminologiçeskoye znaçeniye, soñra ruh ve beden arasında ne farqlar bar, Ruhnıñ ya da cannıñ hususiyetleri nedir? Böyle tip suallerni muzakere ettik ve bu cevaplarğa, bu suallerge cevap, işte, berdik. Şimdi ise bu mevzunı tamamlayacamız. İşte, bugün böyle suallerge cevap, inşallah, beraber berecemiz. Bu ruhnıñ ya da cannıñ mekânı bedende nedir? Aslında bunı muzakere ettik, amma tekrarlamada faydası olur. Keçen sefer aytqan kibi, er bir can bedende mahsus bir yerde onıñ yeri yoqtır. Yani biz ayttıq ki, İbn Qayyim, Alla ramet eylesin, sözlerine tayanaraq, er bir can bedende su kibi aqa ya da ateş kibi nasıl kömürde ateşlene ve çıqa, böyle, yani bütün bedende nufuz ete. Şimdi kelecek sual, bu can yaratılğan bir şeymi, mahlüq bir şeymi ya da yoq? Bilemiz ki, bazı felsefeciler işte aytalar ki, ruh ya da can bu Allahnıñ, haşa lillâ, elbette ki, bir parçasıdır. Bu baqış doğru degil. Allahu subhane ve tealâ er şeyni yarattı ve doğru baqış bu meselede can ve ruh yaratılğan bir şeydir, mahlüq bir şeydir. Bu hususta, meselâ, böyle ayat bar, ayet bar, Allahu subhane teala Yüce Kitabımızda ayta ki, ba'de auzu billahi mineşşeytanirracim, Allahu haliku kulli şey ve hu ala kulli şeyin vekil. Allah er şeyni yarattı ve O, er şeyniñ vekilidir. Vekil, Bu sıfat mında böyle manasını taşıy, muhafaza eley, yani muhafaza ete, muhafaza ete. Ayrıca, ayrıca, hususan bu meselede bütün musulmanlarnıñ icması bar. İcma degenimiz, bu yedinoduşiye, yani bir baqış. Ve bilemiz ki, dinimizde ve dinniñ esaslarında böyle bir qaide bar, yani esas bar, eger bir meselede, bir, yani çıqqan meselede, çıqqan sualde bir asırda. Bir ihtilâf çıqmayıp da, bütün ulemalar, bütün musulman alemi bir baqışqa kelse, o artıq delil kibi sayılır, delil sayılır. Ve yani bu meselede atta bile fıqıh saasını alsaq, yani şimdi biz aslında işte başqa saasın aqqında laf etemiz, amma er angi bir mezhep olsa, iç bir farq yoq, icma bu delil sayılır. Ve bilemiz ki, hususan bu sualde icma bulundı ya da yapıldı. Bunı kim qayd ete? Bunı Muhammed ibn Nasr el-Marvaziy degen bir imam, o, yani büyük ulemalardan birisidir, hususan bu icma meselelerini toplap bir kitap yazğan ve bunı o qayd ete öz kitabında. Ayrıca bu aqqında Abu Muhammad ibn Kuteyba degen alim öz kitabında Kitabul-Luqat ayta ki, ruh bu candır. Yani ruh ve can aynı bir şeydir. Bu, biz de bunı keçken sefer qayd ettik. Ve bütün insanlar muttafiq, yani ittifaqqa keldiler, yani bir baqışqa keldiler, Allahu subhana taalâ yarattı em de bedeni, em de ruhnı ya da canı. Ayrıca büyük alimlerden birisi Abu Abdullah ibn Manda olğan bir alim öz kitabında Ar-Ruh ve van-Nefs kitabında çoq hadisler ketire ve çoq eserler ketire, hususan sahabelerniñ sözlerini ketire. Meselâ, Muhammad ibn Nasr el-Marvazi, Şeyh Abu Yaqub el-Harras, Abu Yaqub el-Nahracuri, Qadı, Qazi Abu Ya'la ve ilâ ahiri bu aqqında. Ve olar, olarnıñ bütün, yani insanlarnıñ, bu bütün, yani isimlerini men ketirdim, bu bütün insanlar bir baqışta Allahu subhanu ve taalâ canı yarattı. Ayrıca Allahu subhanu taalâ öz kitabında ayta ki, Hel ata alel insani hinun mined-dehri lem yekun şey'en mezkura. İnsanğa böyle zaman keldimi ki, ne zaman o daa daa bir yaratılmağan bir şey olmadı. Yani Allah subhane teala mında qayd ete, insan peyda oldı, yani Allah subhane teala onı yarattı. Bütün insan, yani ruhunu ve bedeni. Ve ayrıca böyle bir Abu Darda degen sahabeniñ sözleri var, meraq sözleri. Bunı İbn Manda degen alim ketire bu sözlerni, İbn Abbas, af edersiñiz, İbn Masud degil, İbn Abbas radıyallahu anhu. O ayttı ki, bu onıñ sözleri, yani bu hadis-i şerif degil, Qıyamet künü can ve ruh qavğaşacaqlar, yani bir-birini itham etecekler, ittiham etecekler. Kim suçlu yani? Kim suçlu? Beden aytacaq cana, sen suçlusıñ, günahları red etmek içün, can ya da ruh red etecek günahları, deycek bedenge, sen suçlusıñ. Sen maña emir ettiñ, diye. Soñra Allahu subhane taalâ işte bu, bunı toqtatmaq içün, bu, bunı işte İbn Abbas ayta, Allah subhane taalâ yollayacaq bir melek, yani qazılıq, qazi olmaq içün, yani ayırmaq, yani bu meselede, bu meselede bir qarar çıqartmaq içün. İşte bu melek aytacaq canğa, ruhqa, sen, işte, yaman areketni yaptıñ. Beden aytacaq, cevap berecek, İşte, bu melek, bu melek aytacaq ruhqa ve bedenge. Yani siz ekisiñiz bir meselge oşaysıñız. Bir dane kör bir insan bar, ikinci bir insan felç olğan bir insan. Felç demek ki, paraliç, yani teşbih ketire, sravneniye, qıyaslama ketire. Siz eki insanğa kibi beñzeysiñiz. Birisi kör, birisiniñ işte bedeni tutuldı, felç, paraliçte qaldı. Şimdi kör ayta ki, men körem bir meyva, men, men körmeyim iç bir şey. Amma felç olğan işte kişi ya da zat ayta ki, men körem meyva. Ve ikisi bir araya kelip te, kör soyu ayta, kör soyu ayta, Men alıp olamayım, köter meni. İşte, beden onı köterecek ve bu zat alacaq onı. Soñra melek sordı, yani bu eki zatnıñ arasında kim aqlı çıqtı? Ve ruh ve can cevap berecekler, ekisi suçlu deyecekler. Soñra melek aytacaq, işte siz de öylesiñiz. Yani ruh ve beden bir-birine bağlı ve günah yapqan anda em ruh mesüliet, can ya da can, em de beden. Ve onıñ içün qıyamet künde işte azap çekecek em de ruh ve em de can. Soñra daa böyle bir Allahnıñ sözleri bar, Ve iz ahaza rabbuka min beni adama min zuhurihim zurriyetehum ve eşhedehum ala enfusihim. Mına seniñ Rabbiñ bütün Adem oğullarını, yani bütün insanlarnıñ Adem, Ademniñ sırtından çıqardı. Yani Allahu subhane ve teala Ademniñ sırtından bütün canlarnı, ruhunı çıqardı, epimizni. Nasıl oldı bu, kimse bilmey, elbette ki. Soñra şaatlıq ketermege mecbur etti ve ayttı ki, yani bütün insanlıqqa, bütün er bir canğa, Ya men sizniñ Rabbiñiz degilmi? Ve siz epiñiz ayttıñız, Qâlû belâ şehidnâ. Yani bütün, yani er bir can cevap berdi, Elbette ki, biz şaat olamız. En teqûlû yevmel qıyâme innâ künnâ an hâzâ gâfilîn. Yani Alla subhane teâlâ ayetniñ soñunda açıqlay, ne içün bunı yaptı. Ayta ki, qıyamet künü siz Aytmamañız içün biz bu aqqında ğafil olduq, ğafletke çıqtıq, bilmedik ve ilâhre. Yani, mında diqqatımızı çekken şey nedir? Bu, Allahu subhane teala er bir cannı, er bir ruhnı, demek ki, yarattı ve Ademniñ sırtından çıqardı. Böyle daa meraqlı bir ayet bar, Allahu subhane teala ayta ki, Ve yes'elûneke anir-ruh, seni ruh aqqında soraylar. Qul-ruhu min emri Rabbi, cevap ber ki, ey Muhammed, ruh Allahnıñ emirinden, ve ma utiytum minel ilmi illâ qalîlâ, sizge ilimden Az bir şey berildi, bağışlandı. Mında Allahnıñ emirinden ruh, yani bazı felsefeciler bu ayetke tayanaraq dediler ki, Allahu subhane taalâ mında ruhnıñ öz özünen bağladı. Amma bilemiz ki, işte, böyle bağlantı bile olsa, o er daim Buna delil olmay, yani bu, haşa lillâh, ruh Allahnıñ bir parçası olğanına olmay. Meselâ, Allahu subhane taalâ Kâbe aqqında laf etkende ayta ki, Ve tahhir beytiye lit-taifîne, emir etip İbrahimge aleyhisselâm, menim evimi, yani Kâbeni, tahhir, yani temizle. Yani mında Allah subhana taalâ Kâbeni özünen bağladı. Amma bu, yani bundan biz hulâsa çıqartmaymıq, çıqartmaymıq, çıqartmaymız, Kâbe Allahnıñ parçası, haşa lillâh. Ve ilâhre. Yani bu ayette keçken, işte, söz Min emri Rabbi, tam aksine şait, min emri Rabbi, yani Allahnıñ emirinden, Allahu subhane teala emir etip yarattı er bir ruhnı, er bir cannı. Ve ayrıca bilemiz ki, keçken sefer aytqanımız kibi, ruh Quran-ı Kerimde başqa manalarda keçe. Meselâ, Cibriil aleyhisselâmnıñ isimlerden birisi ruhtur. Ve atta bile bazı musafirler, mufassirler ayta ki, bu ayette belki de Cibril qast etile. Yani böyle de tefsir bar, meraqlı olğan şey. Kelecek mesele, bu er bir ruhnıñ ve er bir cannıñ yüzleri ya da dereceleri ya da çeşitleri. Meraqlı olğan bir şey. İşte, Allah subhane taalâ, meselâ, ayta, İnne nefse leammâratun bissû illâ mâ rahime Rabbi. Muaqqaq er bir can yamannı emir ete. İstisna kim? İstisna seniñ, menim Rabbim meramet köstergen insanlarğa. Er bir can, ve mında Alla subhane taalâ cannı vasıf ete, yamanlığa emir etken, çağırğan bir can. Bu birinci yüz, bet yani, ya da sıma. İkinci ayet ya da ikinci yüz aqqında laf etsek, Allah subhane taalâ ayta başqa ayette, Ve lâ uqsimu bin-nefsil levvâme. Ve men yemin etem ki, Allah subhane taalâ yemin ete, taqbih etken cannen. Yani bilemiz ki, Allaha subhane taalâ lâyıqtır öz mahlüqatlarınen yemin etmege. Amma biz, Allahnıñ qulları olaraq, tek Allahnıñ isminden yemin ete biliriz. İşte, mında kene de Allah subhane taalâ cannı ya da ruhnı vasıf ete. Ayta ki, En-nefsul levvame, taqbih etken, yani insannı, Yani özüni taqbih etken bir can ya da ruh. Ve üçünci yüz ya da üçünci sıfat ya da sıma, Allah subhane taalâ ayta ki, Ya ayyetuhen-nefsul mutmainne, irci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Ey sükünetni tapqan can, öz Rabbine qayt, rıza tapıp ve senden razı olğan alında qayt Rabbine ve menim qullarım arasında kir ve menim cennetime kir. Bilemiz ki, tefsirge köre, bu ayet Cafer ibn Abi Talib aqqında indirildi, ne zaman onı savaşta elleri kestirildi, çünki o, işte, bayrağını tuta edi ve öldü, şeit oldı ve bu onıñ aqqında bu ayetler indirildi. İşte, diqqatımıznı çekken ayet, Ya ayyetuha nefsul mutmainne, yani Allah subhane taalâ mında cannı sükünet tapqan, sakin olğan can kibi vasıf ete. Demek ki, er bir cannıñ üç yüzü ola bilir. Yani bu, yani bu ayetlerden böyle hulâsa çıqmay ki, çeşit türlü er bir ayrı-ayrı canlar böyle bar. Yoq. Yani er bir insannıñ, er bir insannıñ canı bu, yani bu, bu sımaları ola bilir ya da bu dereceler ola bilir. İşte, birinci sıma, bu insan çoq, işte, günah yapsa, demek ki, onıñ nefise uya, atta mında nefis belki qullanmağa munasiptir. Yani öz alçaq isteklerine uyğan bir insan, onıñ canı bu alda qala, yani, yani bu sımağa saip ola. Ve eger de insan tövbe etse, Allağa yalvarsa, ve onıñ canı o zamanda ne yapa? Onıñ canı, yani onı içerinden aşay, takbih ete, onı çağıra, ayta ki, Ey, sen ne yapasıñ? Bu günahtır. Epimiz bu anlarnı yaşaya biliriz. Ve üçünci derece ya da üçünci yüz ya da bet ya da sıma, bu sükünet. Ne zaman insan bütün günahlarını terk etip te, red etip te, tam temiz şekilde Allağa qaytsa ve böyle yaşasa, yani o artıq sakin ola, yani huzurda yaşay, saadet duya, faqır bile olsa, yoqsul, yani yoqsul bir insan olsa, muhtac, farq etmez, bedeni ağırlıq çeker, amma o içinden saadet duyar, ferah duyar. Ve epimizge Allahu subhane taalâ bunı nasip etsin. Kelecek sual bu, can ölemi, ölmeymi? Bazı işte insanlar ayttılar, can ölmey. Can ezeliydir. Aslında, orta baqış bu meselede can aqiqatta ölmey, amma yani kerçek manada öle. Onıñ ölümi de bedenden ayırılması. Ve böylelikle bütün olğan bu hususta metinlerni, ayetlerni olsun, hadisler olsun, biz birleştiremiz bir baqışqa. Demek ki, can işte ne zaman bedenden ayırılsa, o zaman işte o ölüm onıñ içün sayıla, amma o aslında tam olaraq elâk olmay. O, böyle bir mahlüqtır, ezeliy şeklinde qalğan bir mahlüqtır. Ne içün? Çünki Allahu subhane teala Quran-ı Kerimde ayta ki, Lâ yezûkûne fîhâl mevte illel mevtetel ûlâ. Yani olar, cennetke kirgen insanlar, demek ki, bedenler ve canlar ve ruhlar, ölümni sezmeycekler, istisna birinci ölüm, yani birinci ölüm bar ve can bedenden ayırılğan, bu birinci ölüm, mından, mında bahs etile. Ve vaqahum azabal cahim. Ve Allahu subhane teala onlu, onla, olarnı, yani müminlerni, cennetke kirgen insanlarnı, olarnıñ bedenlerini ve ruhlarını ceennemden, ceennemniñ azabından qurtaraycaqtır. Ne yazıq ki, yayınımız yekünlenmek üzre, vaqıtımız qalmadı. Keçken, kelecek sefer, inşallah, biz bu meseleni devam etecemiz ve böyle suallerge cevap berecemiz, barzah aleminde, berzah aleminde canıñ ya da ruhnıñ mekânı, yeri qandadır? Farqı barmı? Meselâ, peyğamberlerniñ, adiy müminlerniñ ya da şehitlerniñ ya da munafiqlerniñ ve günahkâr insanlarnıñ bu meselede bir ayrılıq barmı, yoqmı? Ve ilâhre. Bizimle inşallah qalıñız ve devam eterik. Subhanakallahumma ve bihamdik, la ilahe illa ent, nestağfirukallahumma ve natubu ileyk. İnşallah, kelecek seferlik körüşerik.